full episode Ilocano Love Storya. Kung naman no, bakasyon tayo lang nga dito lugar ayo. San tayo matgaya man magsubli sa Amerika? Natanganan ni Lolam. Isu nga nyawi kon, bitawan ti kadwana. Uray ta nakaretiro ak magtang na militar. Ket kasano ti panagadal ko? Napanawak pa dagiti barkada, agraman dagiti adu akayan ayat ko. Dahil tati may sapay agapo nang ikading kong iyawid kayo kinanang. May sungsung kalaunay kadagaya ka mang tigang. Papa, kasladyak ka ba alam ti agbyag diti probinsya? No diyo kaya ti agsubli di Amerika. Kabaalak ti agawid da sisyak. Saan anatang ganti olom si ka, Reynold? Angin papa. Amamugan. May sa ka retirado a militar. Kita mo nun niya ti paganuruta. Lintag ti tunggal sao. Mawadam. Maluksaw lakit din ni Reynold kadagajang embagam kenkwana. Manipod simrak iti kwarto na. Saan pa'y arimuar? Sana siya tesoro na. Nung namin anon ng balod na. Gapo ka dagiti skandalo. Anak kay pasungal-ngalan na. Ay, talaga natuso ti anak mo. Basol gumatlang. Nabaybaya kabayatan ti kadak iti serbisyo. Di makkel nga men nga awan tinariingan na nga ina. Saan ka matana ng asawa? Saan ko na pinanunod pa iti mga asawa? Tadyak tumat lang masango. Amo yun, tinagbali na problema iti asawa. Ay na, saan mo alagipin peday takit nabayagan? Ipamaysak lang ang timatang ko para iti anak ko. Nay, itay payakit kita anak. Di nagsamutan malasin, Leon. Siyak ni Perme. Kung nagtumaya sana ka nagbidot, pasensyakan kaya. Nabayag ngamin ang dahi tinaodi pa nagbakasyon ko. Nakalaklakay gabi ng tilangak. Takasano, manipod iti nakatorpos tayo iti high school. Naigugur ako ni titalon. San mo nga ibayin ti kinamanalon mo, Fermin? Noawan kayo amanalon. Saan ang amangan ti nga pagilian? Ay na, naimbag taon pa'y tinagbalbaliwam, Leon. Awan mo trombang nga baliwa. Aga kalugaran tayo. Datati na singad nga gayamidi. Yak tumatalikodan ti kinakurapay ang nagtauda, Fermin. Ayun nga, naimbag man kayo de, ta nakabakasyon ka. Saan tayo nga mo, no, makapagkikita tayong tupay. Kapigpig sambay lang. Panunuta man napaot pa itibiyag mo. Kung saan ka nung agsubli, di Amerika. Kat, tito'y kayo ngagnaad. Ay, sa bagay. Ado, ti pa kayo sukatan ti dolyaris mo. At dadagdag kalaga po na no apay nging kadeng ko ngagtalinadin, dito lugar tayo. Nga madan to napapaot apa nagsarita ta. Ay, sige. Panawan ka nga ruda. Tanay, nakarugrugi, taka makisarsarita kayong kalayon. Mawata, tagapumiti talon, awanan niya man na. Pumasyar kan to iyabalay, tagsangot ang agidom. Pambaranda ng agpinadamag. Ay, nalpas matlaangan. Nabanluga ka nagluto dalya. Agina na akla ang biin. Sakto ang tigos. Uri siya kung timapan agla ko ijay lake, nanang. Ay, ato na ito. Ang mga numarigatan ka. Apay, di ka mabain. Balasang kan. Ha? Laglagi pem akaadwan adayo dagiti agpaspasyal ijay lake. Masabol at tulungan kayo, nanang. Barang makapagtuloy ak tumot lang agadal. Awen nga rod, manuna tawin na nagsardeng ka nagadal. Saan ko maanasapa anatay day di amam. Kapo iti kinamamartak na. Nanang, saan kayo amauwanan itinamnama? Masabol ang makapagtuloy ak agadal. Tapno may paayan kayo iti pagnamayan. Sige, aganos ka anak ko. Ala, umuna kang harutin ijay lake. Sumaruno aktukan kan. Agi na kayo laptan, nanang. Kaasi kayo mat. Kabailak na ito'y. Kastoy gaya man di kinapintas da ito ang lugar. Nagano tagpaspasyar. Ado ba ti dayo? Uwan nga agpay siya, Leon. Daydayawan da dagiti migratory birds.
Naggapo iti naduma-duma apagilyan ti balasi tao dagita at matayap. Ket pinanawan da ti kinalamis ti lugar naggapan da. Nay, napanan nga rudan ni Reynold. Ibagbaga na itay nagmayat ka no apaltugan dagijay at tumatayag. Naluko talaga. Adanam amuna itay akatab na apada na Filipino-American. Timbag ng dayo, sir. Gumatang kayo tilako ka merienda. Nabayagan ajak na karaman iti kastoy amakmakan. At pili kayo lang, ma'am. Nagpinta sa tabalasan. Kaslat ng ambo kakahingihingas na. Ay, kasta unay ti panang mingming dahil yung lalaki kanya kita eh. Halak pa titinta, nervyos. Sige sir, ma'am. Lola ustang ko namnatan kanyak balasang ko. Nanang, katang mami nalako nana. Ha? Kasi mo na mapudutan nga gisursor. San matadago sa madadaal? Mabalin mong ipamirinda kadagiti sumarong karto yung balay. Ay, wan man laangan. Isupot mo la amin ang day tabalasang ko. Ay, nga tinagan mo itaya. Siyak ni Dalia, Lola. Siyak mo't ni Tata Malyon. Nagan tinawoyongan niya. Ngam na sayata ka tao. Oh, alam mo na iti bayad na. Ala, 3,000, sir. Ni, dakal unay na ito ay. Saan ka ngagbayin-bay? Kasla sarabo mo't ten tinaduma. Nabit pa ya si Mangpet kami manipo di Amerika. Ay, balikbayan kayo, gayam. Agyaman na klaonay, sir. Tulungan ka laangan ang mga supot iti day tadalya. Iti kasta, makaawid kami tan. Ay, saan mo unay apapaggasan tagmaneho? Ang mga numadisgrasa tayo pa. Ay, apay ayang ang palubos mo amin ani Reynold tagmaneho. Relax kayo lang, Lola. Nairwama ki di Amerika ang nalalawat ti kalsada. Adda tayo diti probinsya. Napanan nyo kadagayakat gamitay. Papa, at ang amin sinursurot mi anak pintas ken na po daw abalasan. Ah, Kat napagbidot ang Amerikana. Pilipina mat gayam. Ado tinapipintas ababalasang dito'y probinsya. saan mo nga raramidan ti kinalukom di Amerika, Reynold? Itipan na kaya dayom kadagi tinaluko abarkadam. May pasnag mumot nga tan, ti agadal. Anyang sayang. Diyak matin na damag ti lugar da di abalasan. Di ada ko mapaspasyarak. Kay bagbagalaang ni Papangmaw. Isardeng yun nakasarita ni Reynold. Tapno may pasnag na ti agmaneho. Ijeton balay, akasarita tayo. Madanagan aksa. Agam, awan mati mo kabasol ko tapnoong tandak, papa. Ay takit tirigat na kada kayo. Ngamin, retirado kayo as soldado. Neh, anak. Jak na puutan ti sangput mo ah. Nagalistukan. Awan ka di tinalakwa. Nagdarasa na ibos nanang. Ginulpi ngamin dagjay agi na abalikbayan. Oh, dahito man timbayad daw. Ha? La, 3,000? Wan nanang. Takulan anak ko. Sarabok ka nung tidaduma. Ah, sige. Idulin mo nga road day ta sa nga ribo, anak. Inayon mo, iti ur-urnungam agastusan to, iti panagtuloy mo nga agadal. Agyaman na klaonay nanang. Nalukay ti ima day di alakay. Ngam amoy yun nanang. Nakwapo. Ha? Dalia. Uray klaag, tibayo iti dayta nga imbagam. Apay nanang. Anya kami ti pampanunutan nyo. Awan matdakas ng bagak Iso na laan. Ang mga nain inauna day di ngamda kayo. Anya? Sige. Ingka ginanan. Ang mga nunabannog kan. Lala, sige. Tuloy ko pa ilaang man ti maturog. Nas daawak iti kinadakkel ti gatad nga intid mo iti dayjay abalasang Leo. Kasla, awan serpi ti kwarta ken ka. Nasyanak ngamin kinidalya nanang. Ken malagip ko ti kinarigat matibiyag tayo di. Saan nga tan nga gad-adal dayjay? Sayang tasanta nakasarita itinabayag. Langan na tinasingpet ken managbabayin. Ti dayawak kinidalya. Bimal balasangan.
Ngam saan nga agbain nga aglako kadagiti turista. Kaya't naman lang at ati makatulong kadagiti nakanakin ko na. Sige na nang, sumuri ka ko niti kwarto. Madamdaman to nakasaritak ni Reynold. Day talaang no agribas apumanang. San na paya kabisado ti turturungin na dito eh. Di naman ka ti makibarkada kadagiti karro ba? Marwam tumatla ang Leon. Ije Amerika anay anak. Kat italaang ang mapadasan na ti agawid dito'y probinsya. Nagay ay may ti alintatak ti ropa ni Dalia. Ada nakalamang aliday kadagiti matana. Ngamtisan ko ang malipatan. Nakigtutak iti makitak. Kaslad da kayong ingas na nga mamok. Ngam nakudirap ti lagip ko. Sakbay nagamam mo kami idi kini Margaret. Ado ti babae ang naglabas iti biyag ko. May isang ta kadakwada ti ina ni Dalia. Aginom ta bayat ti panagsalsarita ta gayem. At nanto sa bali panagsango ta panaginom, agpapartiak to iti kalding. Gusto, at mabalin ka dagiti tarakon ko akalding, Leon. Mapagiso, bayadak pa ikit din mabit lang. Ay ne, kita ma, ang mga dolyar ti matutot mo pang bayad. Oh? Aywon gayam, Leon. Api nga minadikan ng asawa pa Di bagaksay din king katigapuna. Diyak kaya ta may padaday ti asawa. Ay na, talaga nga adong tinagbalbaliwa mon. Natangan ta ni ti dayta banag kaya ano tinaglaba sa babae ti biyag ko. Kumusta dangatan? Bulos nga wandamag kon kadakwada. Nalabit ang naragsak day ti sidong tinakiasawaan da. Apayan niya ti problema mo, Reynold. Kurang langan, gibarsak mo ti cellphone mo. Nakaadayumat gayam ni Ramsey, Papa. Ada ita ije Palawan. Dahil jay turista na mamami Lake, iti bagbaga maramsi. Dahil dalangan ti pagpupudutam. Iso nga rin ti kayat ko ang mabarkada, Papa. Tiyak kaya dagang ti tao dito eh. Saan kang nagbali na bastos? Kabagyan pa ilang nagijay. Apay, talaga ka di saan tayo nagsubli di Amerika? Dito'y tayon ngagnad, tapno may iliklik ka kadagitigang. Urayin tayo lang aglukat ti klase. Tay tuloy mo, di ba nagadal mo? Nangag ko ti nagsaritaan yung agama. Saan mo kuman ang pinagungtan? Amamudak mo ta, nanang. Leon, saan mo kuman nga ipakat ti kinasoldadong kinirenod? Ang mga no, ad-ad-adi mo maiturong. Kasano ajak makawagat? Uyawan na din dagiti karo ba tayo ngagtutubo? Ay, sika kuman ti mga awat iti anak mo. Enton bumaybayag, mayam amo nan tumatla ang tibagina. Ay, nakurang ngamin ti pasensyak. Baya, siya kun ti makaamo kinirenod. Ay, barumbado ti anak mo. Ngumno siya ti makisarita kenkwana. Amunak matadanggan. Adadasan ngagnagam, no sana makangag iti ungat. Gambarang adan tumot lang pagbalbaliwan na. Dali anak. Anya pinahangker aramidom dito'y kwartom. Apayasan ka pailaang amaturog. Bilbilangat nga rin naman ang tiyurnong ko nang. Agdaman nga min turista ng kanya ko ni ti kwarta. Taga dyan nagpaspasyar. Ay, nagsaya atan ngay anak ko. Naranaam ka di manan, tayla kay akong kunam ide. Sa bali, nanang. Diyak nakita idan. Nakiam amo kanya kiti. Kasla, Leon sa tinagan day dyan lakay. Wen, Leon. Anya? Kan, ustang matinagan dyan inana. Diyak na damag no sa dino ti lugar da. Nagbainak mo na ng damag. Kasta ka di. Sige, maturog kan.
Iridip ko matan. Kat ni, masapa akpay nga agriing inton bigat. Nasabat ko itay ni Leon na naustang. Hindi naksiguro nadlaw. Takas taon na iti panagpataray na itilugan na. Agpadadalat ta kini Reynold ang napagkas nga agmaneho. Ang mga nagdardaras, napatag siguro ti papananda. Nangag ko itay nga ada kasasarita na iti cellphone. Agkita dan sa ta ada pagtultulagan da ang negosyo. Ne, talagang sangawan panggapnan ngagsubli ijay Amerika na naustang. Ay, bakit akon? Kayat ko adituyak apumusay permen. Agabay kami to, ititanam day di asawak. Ne, da kayo matana. Apay aya akas na tibagbagayo. Napigsa kayo pa'y. Napaot pa'y tibiyagyo. Ne, na, bakna nga talagang ni Leon. Nakarigrigat mo't ti panagbiag mi iti barok. Nasaya at kumanusan adak kala problema mi ni Reynold nga apukok. Saan ako na yung makapataray? Nagsasalubang tilugan. Saan ti magmag na itigit ti kalsada? Talaga nga doon at nagpaspasyar iti like. Ni, ano na dyan? Ipaigit ko tilugan ko. Mabit lang, basang. Mabigbig ka. Wan, si kang agpaiso. Apay, nanano ka? Sir, dandaninak na padong parang tilimabas sa motor. Oh, sige. Itulnog ka lang ni Gibalayo. Umay kandalya. Sa dino ti Balayo, itulnog ka lang naging kay tiri daw yo. Tapno mamamok mat ninanang mo. Day tabasit kandaanan abalay, sir. Nakurapay kami laang. Tatalyon ko namlatan. Day dyan ninanang kon. Umay kayo. Madamang agdaldalos iti sango ti balay. Oh, dali anak. Nana, itaman pa'y anamalaman ka si Mangpet. Ha? Babit lang. Sikat ni Monica? Agam amo kayo kininanang, tatalyon? Monica, yagnam naman na dito'y kayong agnana diti anak mo ni Dalia. Nabayag lang agpaiso na santa nagkita. Balasang di anak mo. Kababayin kini tatalyon, dito'y pero ti pagsasaritaan tayo nanang. Ay, sir, umunag tayo dita balay. Huwag nga paiso. Oray ka sa nuti kinanumo ti pagtaangan mi. Dumanon ka. Sige. Ngim na ka makapagbayag. Dabay ngamin babana. Nalawsak lang ngamin ni Dalia magmag na kadintulnog kulangan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di kagayam na tumpar. Di ka ngamin agan anad. Kasanoon no awan nakakita ken ka. Ado kami amagmag na. Ni tatalyon pa lang tinang tulong kanyak. Nagpaigdak mo't iti pagpagnaak. Barumbado dahi dyan nakamotor at dandani nakadisgrasya kanyak. Alala, agan anad kanton intun maminsan. Wan gayam, agam amo kayo ka ni tatalyon? Wen. Ngam, saan kami anasingan? Agkit-kita kami la iti pagadalan. Ngam, saan mo't kami na natuloy idin ti panagadal ko iti koleyo. Amoyo, ni tatalyon tinagbayad kanyang iti 3,000 pesos. Anya? Wan nanang, nagsayad da kang dolos tang. Dakkel nga tati balay daan niya. Wen. Baknang ka. Siguro tadyak mo't masigurado. Anak, no nakainanakan, ikagdigusan. Tagluto akon iti pangrabyanta. Uray madamdaman nga agdigusak nanang. Intun malpas tamang rabi Isuntulahangan ti panagdigos ko.
Napatagsakit di tinapanam Leon. Nasipngatan ka si Mangpart. Naibayaga ka nakisang sarita kini Martin, nanang. Tay nagnaki ti Lake. Nalabsak ni Dalia. Kadintulnog kumagta ni Ibaleta. Dalya? Wen, Ay wan, malagip kaon. Ay napintas abalasang aginatang mo amin tila ako na ide. amang ano niya di kaya tasawan ti panangkita yung kanyak, nanang. Amok ba't kiti na nagnagam ka, anak ko? Madadaan laang ti masakbayan ni Dalya nung kaspangarigan. Nakita nga may nadandan ni patungpara ni ti motor. Nasyarakin ko na. So kintulnog ko ni Ibaleta. Naimbag man ta nakita. Sige nanang. Itay pa yung makadigdi ko sa talaga na bara ti panawan di ti probinsya. Namula ko man ni nanang niya ti pakariribo ka. Kalpasan ti nasuro ka do pulo atawan. Yak namnaman nga kita kami pa kini Monica. San pa yan nagkupas ti kinapintas na. No pa'y nadlaw ko ti kinarigat ti biyagdakin ni Talia. San nga mo ni nanang tinagbalin na napalabas mi kini Monica. Jak namnamain nga agsubli ka dito'y balay. Agmay-may sa. San pa yasim mangpat ni Dalia? Nasayat, tapnusan namang nagtipagsaritaan da. Anya tiket mo sa wen? Lading ita. Hindi na pa nagtrabaho iti syudad. Katinrapin ko ti panakatal ko. Nabaybayan kan. Ket idisan ako na sinublian. Namamok ni Peter. Rigat ken panagsaga batilinak ang ko ken kuana. Aging gaana tay. Gapo iti kinamamartek na. Ulita. Pakawan na ko ma. Nusan ka binaybayan? Anya nga ta tinagbalin kita ti panagbiag ta. Simbangpat ka magkaya Mandalia. Maganano ka? Apay akas ta tilangam asimbangpat. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo kan tatalyon, nanang. Sigod kayo magayan ayat kayo? Uwen, anak. Ni Leon, tim mo na ngayat ko. Hindi agad adalak iti koleyo. Ngam, dahil di tatang mo, tinakatuluyak. No, da kayo kumati nagkatuluyan kan tatalyon. Siguro, sana kasto ti kinarigat ti biyagtan niya, nanang. Ha? Anya tikit mo sa wen? Baknang ni tatalyon. Nagpintas ti logan na. Nakapanta kumamo ti J. America niya. Anya tikit mo sa wen iti day tadalya. Apay, nauma ka din nga grig-grigan. Kasama ta tirik na ti agbyag anabak ng nanang. Sana kasi ta kanawin ang makurkurangan ta. Dalia, anak. Pakawan, anak. Ngamin, saan ka na ipaayan itinasayaan abyak? Nanang, mabitlaan. Nanang! Sana kung ngayon kaso ni nanang? Makasangsangit as yung brakit kwarto na. Ala, nasa aircon samat ng tirik na ana. Permin. Siya kong nagladad yung indinom. Madi ka ditirik na mga minom. Ay na, kaslay ti kapigpigsaan da pa'y lang gayam ti kinalaing mga uminom, Leon. Kinapudno na malagsi di tiday di pa nagsangot Itaman langan ng uminuma. Ingkarikidi asaan ako na sumimsim iti arak. Anda ka di barbarta kam? Uminom ka. Di nakbaybuyan latan. Pagustuhan naglaan. Saan kang nagbartag tamangan no saan kanto na makapanay italon? Manmanuak ka sumimsim iti arak.
Adoon ti kimapsutan ti bagik. Ay na, sige man lagan, pagustuhan ka. Basta man di ko na. Sanay mas na itipulutan da. Langanapay laag, talaga na imasan. Nung may masak tagpulutan, ang mga makaadok ti uminom. Alright, asidigmad lang ti pagawidam. Yung basol kon, no di ka makapanit italon mo inton bigat. Ay na, sana bali. Nalpas ko mo tan aginaikan. Awanan ti ado at trabaho. Ipaidamlatan iti kaman ni Leon Fermin. Ay, basta unay ti Bartek na. Ay na, natagsan ni Leon na naustak. Nagdakkel na ti bagay na. Ay, italang anakita, anapalalo ti Bartek na. Sumanaupay lagi tayo. Saan pa'y kiting agpasublat E di kwan, intumog nan, ijay lamisaan. Numuna ta saan pa'y asimangpat ni Reynold. Ay, ang mga noonyamot yan, tinapasamak na. Nakitak mo't at kinakuyog na dagiti babaro akaroba tayo. May sapay kati barok at kinakuyog na. Ay, naimbag man ta, naiyamo na matlaang ti bagbagina. Ina, paparan na di na maya sa dagtibagina. Napaklan mo't ngay Ilocano. Di maklang kami ni Amerika. Matdaga, hindi ti kwarto. Yung kasano nakastra ka. Nagsangsang kami pailang ni Fermin nga giniinom may tayong masakit ti ulo ka. Naparti kag sa kailang. Ay, anya kalakit din Reynold. Kasado alas 12 iti rabi eh. Ita pa'y laang ti sangpot mo. Di ka paro na. Maturugan. Ada ni Reynold. Kung ikulkulong ha. Ang mga nungtan na kayo man. Sungsong lagi ti kakabwa ka nagpasya. Ang mga mo yun. Nagsaya at nagaya makakabwa. Tingala, mapan ka nga rin maturaw. Ay, payat yan anak ko na ya. Ang kayo? Ituloy ko matindi matulog. Talaga na sakit yung ulo ka. Hindi gusto ko kumahangjak ka balanti bumangon. Dahito ti kapem Leon. Agyamanak na nang. Kaslamahul-ulang ako lang. Masakit yung ulo ka. Napalalwak ti minom iti rabi. Nasda awak nga raw. Apag sangpot mo dito balay iti kalma. Inawis mo ni Permen nga naginom. Nanang, malagipiyo pa ini Dalia. Amo yung sigo da kay nayat ko ni Monica ngay nana. Anya? Saan yung nga mo ti may panggap ni Monica? Itinakita ka kinarigat ti biyagda nga gina. Nakonsensya. Anya ti kayat mo asawan? Anak yun ni Dalia? Saan? Awan na pasama kiti nagbatan mi kini Monica. Ngumno da kami kumati nakasawa. Ang mga no sa nakasya kinarigat ti biyagda ita. Dadya anak. Itay pa'y anak kasagana ti pamigatan. Anak, muna kalata na mga anak. Ituloy ko lang ti agluto iti may lako inton madamdama. Nanang, sorry ha. Bigbigat. Saan ka ngagluha Amok, nasa air ko tirik na yun di rabi eh. Impakat ko man ang tikin ambisyosa. Kalpasan anam mo kasigo da ka ayan-ayat yun itatalyon. Anak, nakurapayak nga inam. Kaya da maipada ka kanya. So nga ikarigatan ka ang pagadalan. Ag tinulong tayo nanang. Inton makaturpusak. Ipaayan kay ito itinanam ay apyag. Amo makagurgurak ti madaydaya mo do man Reynold. Anya ti problema?
Dayta, imisa makon papa. Tagbuntog kay ngagmaneho. Papanan tayo ka di. Nagkita kami ti Sigo da kaadala kay Manila. At nangato ka noon ti saad na iti universidad. Pasyaran tayo ti opisina na tatulungan na ka makapag-enroll. Masapol ka di pa'y papa. Militar kaya talaga. San ka na sumupiat? Noar ara pa apa mga agsubli tayo pa di Amerika. Dinton mapasa magdeta. Sige ha. Tapno saan kayo nagpungtot? Umanugot ako ni Tikayatcho. Ngem, yun makatorpusak. Agsubli akto ni di Amerika. Anya? Amoy papa, sayang di na panawak anobya ki Los Angeles. Nagpintas ni Kimberly. Chinese American ngamin. Angan adumat nga ta tinapipinta sa babalasan dito eh. Saan ko akaya taday tamanan di sangwam? Saan mo apaglulukwan dagiti babay? Mawatam. Nang, aday baka kada kayo ha? Mabaling ko ka din ti sumber ka agad iti day ti sumaruno a semestre. Adamatan na ka na pagmatrikulak. Sige, anak ko. Okay, kaano ti planom apa nag-enroll? Urain ton bigat ko man nanang. Ngam, pampanonotak ti panaglakok. Ado pa lang amin ti agpaspasyar ijay lay ka turista. O, nailagit tintoy anak ko. Paya, siya kung ti makaamo iti dayta. Kaasi kayo mat nanang. Nakasapsapa kayo agriri ngaglutluto. Sada kayo pailaan ti mapanaglako. Dalya anak, kabailak daytoy. Inton agadal kan, awan sa bali apapanan na. Adyak bukodan ti hagluto ken aglako. Talaga nga adulat na ti agpaspasyar dito iti. Dayawen dagiti turista, dagiti migratory birds. Nilihan. Adam kadwa na abakan. Dayta nga tati inana. Liklika kita. Monica? Nakita na ko nilihan. Sana ko na makaliklik. Oh, si Kamo ti may naglako. Abay ni Dalia. Napan ngamin nag-enroll. Nakaurnong kami mutbasit iti pagmatriko na na. Kalpasan ti sumagmamano atawin na panagsardeng na. Si kagayab ti ina ni Dalia, Monica. Pasit matan tinabati alakong. Ay, gatangit la amin ang dayta. Ay, agyaman ako, nay, Kay kahit kun atap no nasapat ipanagawid ko. Kan makainanaak matan. Ay, narigat nga mintibiyag, tinakurapay, nana. Agan anos ka balasang ko. Naimbag tulaang no mapagturpos mo ni Dalia. Nasingpot ti balasang mo. Nagkita kayo gayam kin ni tatalyon? Kan nagamam mo kayo kin Lola Ostang? Di na magdakpay gayam? Uwain anak ko. Kaputa, siyak tinakita da naglako. Nang, amo na nga ta nagayan ayat kayo idi kin tatalyon? Ay, numabalin anak. Saan kun akayat amay palagip day ta kanyak? Ay, nadingitek no nasahir ko man ang tirik na ayo. No pa awan tinalawag pa nagsinami ka ni Leon. Awan guraken ko na. Siya ti aking basol no apay narigat ti biyagta anak ko. No pinilik ko maan na imbag tinakiasawaan. San ko makastoy? Ang babawi kayo kadya ni tatang tinakiasawaan niyo? Ado, arigat ko iti din nati amam anak ko. Ngam no saan nagapukan ko na. Awan mo't anak ko akasken katika pintas. Ay. Si Kati Kired ken namnamak anak ko. Na. Ipagpatag ka unay. Kasla maikaw, akit yung muna nga dati pa nagklase mi. Ay, agasam namin. Ano atawan na nagsardenak. Nakapagturpo sa kumaitan. Nasapo lang ipasnat ko ti panagadan ko. Tapnosan ama sayang dagiti sakripisyo ni nanang kanyak. Ano nang pasweet kanyak? Wow!
May magabigat mo, miss. Ha? Mabalin ti makiamam mo? Siyak ni Reynold. Isyak ni Dalia. Nakirutin ti panang putput na iti nakulap ko. Dalia. Napintasan agan. May bagay iti kinapintas mo. Ha? Maragsakan ang makiamam mo ka. Pagayam no awanan ti klase, mabalin ka ding awisan kang agmerienda? Pasensya ka na no saan ka mapagustuhan. Mapanak pa yung miniti library. Nabaya ka ng sarding kang anagkadal iso ha. Mapanak pa yung miniti library. Kasanon, nabaya ka nagsarding kang anagkadal kat maritatanak. O, di uren dun malam. Sige. Agyaman naklaunay. Among, nabit kami pi asim mang pati ti Pilipinas. Kat awan pa'y unay gagayim ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kadwa mo't itay ni Permen, dito'y paraangan, anak ko. Agmay may saka magtan. Napan na kanon niya po nagititalakin na. Diya ka mo nagsubli pa Tapasado alas 5 mo iti malam. Anya gayam nga oras nga agawid ni Reynold. Isu nga rod ti sigsigag na nang. Naman pa'y mo lang. O sarik ko matilugan. Narigat mo't nga no, awan ti bukod na alugan, Leon. Gumatang kalaangan iti sa bali alugan mo. Ni Reynold ti katanga kitilugan na. Dahil sports car di kayan na. Mailalaan itinla ko na alugan na i Amerika. Aging gansa ita. Di na pa'y maawat adito'y tayon nga agnaod. Imbaga ng arod kanya. Pagustuhan nak adito'y nga gadal. Ngam, agsublinto ka no i Amerika no agturpos. Saan mo mat nga agpayso ang mapawila no, dahi tanto ti kayat na. Ngam bareng, agbalbaliw ito mo't lang ti panunot na nanang. Saan ta ba ito na napupuutan ti oras, Dalia? Sumip nga ten. Angam sana bale. Daras la pataray kilugan ko aging gadya balayo. Ala, agnerbiyosa kiti kinapartak mo agmanayo. Ang mga naman disgrasya ta. Mabali na pa inayadim lang kag pataray. Sige. Angam amangan na mailabas ta. Ipatuldom ti pagnanta, ngagturong di balayo. Uray di sa hagnak malatan iti sentro. Saan? Itulnog ka. Kaya't ko amam-amo dagiti tadakkel mo. Kan mamanda, asyak tiga po na anasipnatan ka nagawid. Ha? Ay sus ka pa bain. Asa nun? Makita ng ti kinadahaan ti balay mi. Nagadudag iti assignment sa masapol nga ilapas ko. Nang kasladyak mayulo. Ang panunudag pa lang ni Reynold. Sana nang tinti makitayin tudok ti balay mi. Naimpag. Tanairan ang awan ni nanang. Ang mga no panunutan na pa'y nagpapaara makit din. Pag iso, lumlum na kan dya init. Katkaslag tatapawlaan itimang liwang-liwang ataw. Kabarbaro gayam tilugan mo? Wen, kagatgatan ni Papa. Mausar namat ngamin tilugan na. Nalamuyot apatarayan. Ay, wen gayam, dalipatak matan. Adaala agad compartment tilugan ko. Kabit lang ha. Ha? Ano ka tati mapanaalaan? Dalia, chocolate and rosas para kan ka. I love you. Reynold! Kung ano lang ang nagkamamu kami, agaraman at akos. Nakapimpintas ka. Damo pa lang makita ka. Agayata kun kan ka. Sapay kumata sa anak apaayan.
Makatorturo ka na unahin. Ay, ang kid-kid maklatan ay. Diyak matlamalpasan na iti paspasag ka libro. Kaslap ni kityak mayulo ti paspasag. Tanimot na rin ti pampanunutag. Ay, anyo ito yung namarikrik-nak. Agayatak ka din. May, unak no naliwayam. Nakasilaw pa'y lang amin dito eh. Dakapay mo't lagayam dito salas. Apay, saan mo ka di pa'y analpas litar aramidam, anak ko? Makatorturo ka nga rin unahin, nanang. Diyak mo't nalpas sa basahan da ito libro. Ingka maturugan. Sa paam tulak ti agriing. Sige, nanang. Saan ka nga agpuy-puyat? Talarigat ti agsakit, anak ko. Sana bali anak ko rapay ti adda pa nagbiagta. Basta nasalun at talakit di. Sige. Ijeton pagadalan nga ituloy ka basahan ito libro. Tulungan kay tulahangan nga glutin ito nakariingat. Ay, saan na dahi tati panunutang? Kabaulak. Tinapateg. Agadal ka. Sige nga rin, nanang. Inak maturugan. Sige, anak ko. Ay. Makonsensya aksa. Nakakaasi ni nanang. Ang kasanon. Agayatak sa amat ka ni Renon. Sana mabali na mapain ni nanang. Samay sa. Talagang harapaap ko ti makaadan. Ayan ni Reynold, nanang. Nakikitan ko man na mamikat. Kadne. Iti sisirik na pa, iti pagadalan, dan sa klase na. Riniing kumot itaya. Ay, nasuday tan. Papa, oray saan ako na mamigat? Hmm? Agmerienda ko lang hindi pagadalan. Ay, napok. Nasaysaya at matlaang no ada karga ti buksit mo. Uray basit laang. Ang mga no, di mo matlamayo, ti agadal, numapispisin ka. Nimot, Papa. Kasla sana na iriwam di Amerika. Ay na, Pilipinas dito yan. Ay niya kayo aya. Ay, saan kayo nga agpinapilit pa'y? Uray agkape wino agatas ka kumapok. Sige, Lola, di ko saklangan. Anda pa ngamin ka makamag. Ay, no, isuti ko na. Mapan ka nga rodan agdigaws. Ang mga no umaladaw ka pa'y nga agpaysaw. Nay, kaliklikod laang ni Reynold. Si kansamat ti sumaruno arumuar. Nadlaw yung atang inaldaw arumarak na nang. Ado tinasgan nga si Kaswag. Maawatak met kete. Masikuran ka laang no agtalinaod ka dito'y balay. Anya ti panagkunayo na nang. May pasnik mo't lang atan ni Reynold di agadal. Kat no, nagdardaras met arimuar. Malaksin no, ada sa bali apakakumikuman na. Ay, nanang. Ti pagdanagak. Amangan na may barkada manan iya pagadalan. Ay, sapay kumata saan? Saan ka aliwayan abagbagaan, anak ko? Ay, ne, ang mga numaladaw ka iti papalang. Reynold, saan ka pawilan nga agarong kanyak? Ang kababain nga ipasyal kayo di balay mi. Dalia, Nakita mo't no kasamuti kinanamuti pagtangan mi. Nakurapay kami laang. saan na dahi ta tinapatag kanyak? Tinapatag? No, ay ayatan nakmat. No mabalin. Saan ko akayat amamon ni nanang nga dakar-aram kanyak? Amang ano, atapon na. Asaan ko amayulo ti panagadal ko? Wen, maawatak ti kayat mo asawen. Saan adakes no agayan ayat ta? Saan atubang iti panagadal ta? Awan ka di ti panagayat mo kanyak. Antiyak amo no kasanosong batak dita sa ludsod mo, Reynold. At ni, mangrugin ti klasik. Kasanong da ito yan? Imbes na maipasnag ko ti panagadal ko. Saan? Mariribo ka naklakat nga rodan. Marignak. Agayata kon ka ni Reynold. Kasanon? Kasano da ito eh? Tiyak kaya't ni mapaay iti harapahap ko. Tiyak kaya't nagsangit ni nanangga po kanyak. Ngam, amangan no saan ko na maliklikan ni Reynold.
Napas na kiti pa nagkaram na kanyak. Napintas tiyag pariir dito'y kataltalonan no kastoy amalam. Nang runa iti kalapaw mo, Fermin amigo. Makapabang artipol oy, napintas sa denggen, ti uni dagiti tumatayab. Ay, ne. Manungal daw di ka nakit-kita layon. Adulaki di nakakumikumam. Ada nga min rinogya ka negosyo. No paisa na siya ti mangimaton. Ay, ne. Amang ano, bumak ng kalaw na yan, Leon. Narigat matnawan ti aramidag. Mayat kumano, da pagsangwan ta kahim nga ala kaya. Bayat ti panagsarasarita ta. Gaputa saan mo kaya tapasyaran kay Ibalay, yo? Di si kalangan ti ipasyar ko Ibalay. Pagbit talaan ko maa. Madanagan laki din ni nanang ko na malado ka sumangpot. Uray ti itulnog kamet. Dandanitan makadanon. Diyak mo na makapataray. Na nagadoan na kaparada alugan iti igit ti kalsada. Oh, dahil ti balay mi. Dahil ti balayo? Oh, nagdagkalan. Talaga abak nang kayo, Reynold. Ay, mabainak sa. Relax ka lang, Dalia. Nasaya at napapakin lola. Ha? Kasla, mailasin ko ti mga luklukat ti tilwangan. Ha? Ni Tata Leon? Iso ti ama ni Reynold? Ama mo yung matgayam kin ni lola ni Dalia, papa. Di awan nga ron ti problema. Nuwaklunan ni Dalia ti panagayat ko. Kaya't mo asawan? Awan pa yung relasyon nyo? Agar-aram pa lang kanyak ni Reynold, Tata. Inawis na klang agpasyar dito eh. Jakmat nam namaan na da kayo gayam ti amana. Kasano gayam man ama mo yun ni Dalia, papa? Ha? Kwa, siya akong timang ibagakin ni Reynold, Tata. Among Reynold, nakita dak iti DJ Lake ngaglaklako iti luto ni nanang akan kanan. Basta gayam. Renolda, si kapay lang ti makamukin ni Dalia. Danunik lang ni Lola medyo kusina. Dalia iha, dito'y ka namang rabi. Adyaman nak, kababayin sa Tata. Sa anjak mabalin ti agbayag. Madanagan lakit din ni nanang no saan nakamapasangpet na dagos. Apay nga taadimat lang makasubli ni Reynold, Leon. Ang mga nonyamat hindi napasamak na. Nagayanayat kami kini Monica. Ngam saan kami ang nagkatuluyan. Anya lang ang tibakuna ni Monica no mamon na ito'y. Awan mo ti dagas na, no, ituloy da Reynold kandalyati, nagbalin a relasyon nyo kini Monica. Nanang. Awan mo, ti makitak aparikot iti dayta Leon. Saan damot nga agayan ayat? Sanda ka mawatan, nanang. Nasayat ngagbayso ti panaglangan mi kini Monica, iti panagkita mi manan. Nung sa balya saritaan daytan. Anak, saan mo kumaapawilan ti pagragsakan ni Reynold? Ta amangat no agrebel de maninken ka. Makitak matkit diti nagbalbaliwan na. Saan mo ka di pa'y analpas na gitar aramido manak? Saan ka ibagak? Asaan ka nga agpuy-puyan? Nalpasin nanang. Mabalin kunti mapan maturog. Anak, mabitlaan. Ada ngamin kayat ko adamagan ken ka. Apay, agar-aram ka di dayjay a Reynold ken ka? Nanang, jak kayat yagilimat ka ta kayo. Uwan, pud no dayta. Napintas ka anak ko. Jak pawilan no adagaram ken ka. Ngam no mabalin. Saan ka kumapay ang makinubnobyo? Maawatan kayo, nanang. Kasano itan? Sige. Inkan na ginana. Rabi na yan, anak ko. Nakita mo tikin ako rapay may Reynold. Namon pa yan at tultulot ni nanang mapan aglako di lake. Tapno dalayang pagbiag mi. Kan gastusak na agadal. Dalia, saan anak patagkanyak dayta? Ay ayatan ka unay.
Amon, si katiga po na nagbalbaliwa. Oh, agyaman na, no nakatulong ang iti panagbalbali mo. Idada kami sa US. Loko ak. Gapo iti dayta. Iniawid nak ti papa dito lugar ta. Nagkit-kita kidi. Nano mo lang kami ti panagbiag mi dito'y probinsya. Ngayon nga saan kami kumanag for good dito eh. Saan ka kumamat anam-am mo? Amon, naidumduma ka kadagiti nagbalin akaayan ayat ko iti Amerika. Amok nga adayo ang napimpintas dangam siya. Napupudaw dagiti Amerikana. Ngayon awan iti kaskan ka, Dalia. Isang aklunan ko man ti panagayat ko. Ti imag, ibatam ko ma. Mariknak. At damat panagayat mo kanyak. Reynald, Dalia. Jackson, may limot ti riknak. Dalia. Ay-ayadan ka man, Reynald. Ay na anak, no apay asing murot ka pa ilang amin kanya. Kabailak mo't abukod ko nga ilako dagitoy. Nanang. Dalia. Reynald, kaduhanan ni tatalyon. Kita niyo pa pa? Kita niyo ti kinagagat ti kaayan ayat ko? Anya ti kinonam, Reynald? Anadji ko na. Kayan ayat mo ni Delia? Amam ni Leon. Agam mo kayo matkan papa, Nana Monica? Nagsayatan nga no kasta. Awan nga ron ti agbalin na problema iti relasyon mi kan Dalia. Oh, naibusamot ng tila ko yo. Ay, adapay mat nabati asang kabasit tata. Nga mabalin min ti agawid ken nanang. Ni saan niyo mo't akadwa ni Lolo Stan? Nagbati di balay. Nagkita kami ngamin iti may sa negosyante anam-am mo kiti Amerika. Ikimuyog mo't ni Reynold kanyak. Nagawid kayon, itulog kayon. Pagpaspasyaran ni papa. Agya manaklaangan. Ngam, adapay ngamin papanan mi. Dalia, kumaykan. Sige, Reynald, tatalyon. Panawan na kayo, bay. Sige, aganad kayo. Nagawid na mo tan Reynold. Ang mga nagururay ni Fermin ni Yabalay. At nang kami napat nagkapagsalitaan mi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amom kayam anilyon ti ama ni Reynold. Apay asan mo nga imbagpagakanyak? Itala makita nga bungat kayo. Kaguradak ka din, nanang. Pasensya kan. Patpatkan ka, anak ko. Saan ang si Katikagura? Sino nga ron ti kagura yo? Ni tatalyon? Kunak man nawan anyaman na kada kayo ti saan niya pa nagkatuluyan. Dalia. Pakawanandak no nasahir ko man ang tirik nayo. Anya ka di tinagtulagan ta, anak ko. Kunak, saan ka pailaan ang makinobyo? Pakawanandak, itidyak pa nakatungpal itinagsaritaan tayo. Nyam ikarik, saan ko habaybayan ti panagadal ko? Taimbag na nagsubli ka kay kilat ngamin nga na panakita eh. Dandanik pa ikit nalipatan na. Ay na, talaga nga ado ti pakakumiko, ma'am, Leon. Ang mga no, bumaknang kalauna yan. Gayam, anya ti kahit mong inuman. Agyaman naklagan. Tanay, matipay lang tirik na gawin na biti arak kita. Urayin talang arudan na maluto ni nanang ti pansit. Kumusta mo dagiti mulam? Danta ni nagdawa dagiti pagay ko. Parang awan ti dumtang nga bagyaw. Nura ita, nadamag paymot laang dagiti talon ko. Si Kaman nga rin ti sigurado na di dayta. Sapay ko ma, Leon. Na mayroon to akang ina ti irig. Tapno maabrot ko dagiti gastos ko ang nagtalon.
nakasilaw pa'y laang iti sanas. Saan pa'y siguro analpas ni Dalia dagiti aramidan na. Masya nakiti anak ko. Makababawi akiti panangungot ko kankana. Maputangak. Sana ka nagimula itigura ka ni Leon. Hangam. Diyak kanunungan ti panakiayan-ayat ni Delia ka ni Reynold nga anak na. Madlaw ko. At dadurdursok na. Apay asiriring kayo pailangan. Rabin, Kasla ada pa kariribukam Leon. amoy matan ti may panggapit ti relasyon da Reynold kan Dalia. Amo nga ta ni Dalia di nagbalin a relasyon mi kan Monica. Ay, kita lang agpaisyo tigasa. Saan kayo ang nagkatuluyan ka ni Monica? Ita, agayan ayat dagiti anak yo. Nadlaw ko alimiklik. Panagunak, saan a pabor ni Monica iti relasyon da Reynold kan Dalia? Anya ti pagkunaam iti dayta Leon. Di mo ibaga nga adagura ni Monica ken ka. Nawan lang at tinapatag nga ibagakin ka, Leon. Awan ko man tiga po na. Asangwan ka, itiay mo dito'y balay. Oh, adda ka di guram kaniya. Nakurapay lang ang tibiyag mi nga agina. Awan ti mabalin ko nga ipagpanakil kada kayo kan ni Reynold. Saan ko amaawatan ti kahit mo asawan? May panggap ka di iti relasyon dagiti anak ta. Mangrugrugi pay laang ni Dalia. Iti panang tunoy na iti arapaap mi. Ngam, nakinayan-ayat ka ni Reynold nga anak mo. Madlaw ko asaan ka apabor iti relasyon da. Saan ka anak bigtot? Sana ka nagsangit idi nagsinata. Ngam, mabuti nga para iti anak ko. Ha, Diyak kayat apagsangitan to ni Reynold. maawatan ka. Ako nga idadda kami di Amerika. Naloko ni Reynold. Isong inyawid ko dito'y Pilipinas. Ngamdakkel ang tinagbalbaliwan na. Kat gapuday takin ni Dalia. Mabali na naragsak na pay laeng iti panagayan ayat da ita. Ngam intun agbaybayak. Tsaka mo. Iso ano mabalin, itatana sa papay. Aglinipat dakuman. Anya. Dalia, sipod na gayan ayat ta. Nakaragrag sa kakon. Gaputa agam amo dagiti dadakkel ta. Awan ti agbalin aparikot iti relasyon ta. No, amom la ko, ma. Uy, dagita matam. Ha? Dapat pala ti abay mo. Basbaso lang dagita matam. Awan gayam ti duma dagiti babbalasing diti probinsya kadagiti babae iti US. Ha? Kita aman ti panagkawkawas da. Isu dalaan Ah? Sa bali dagita. Ay, tinasayat pumanaw talangan dito parke. Sa bali matikit kita. Itulog na talangan. Agpasugnod ka manen. Umay ka man. Uy, ibutan na. Papain ka na titi makakita. Di ka. Kurang na lang arakupon na ko. Man, ano ko ma? Agayan ayat na saan ka di? Aglailo ka lang kanya katada basol mo. Agpauyo talaga. Di malayawak lang ka nagiti babbalasang limabas itay. Agselos ka matin. Reynold, ang mga nanya ti pagtungpalan dahil akin nalailong kanya ka. Diyak kaya tamapaay ti arapaap ko. Agyaman na kiti panang itulod mo kanya ka. Dumanang ka dita balay Narabyantan. Oh, Reynold, anya ka, di ka matagkirin. Sa anak lakit ng agbidot. Lugan ni papa niya na sabat ta. Ha? Kasladyak madlaw kasano, ang nernerbiyosa kiti pa nagpataray mo itay, nakapas-pas-pas. Kasla naggapo ni papa ijibalayo Ar-arman ng samat ni nanang mo. Anya?
Saan na ba'y nga mo tinapalabas na nanak? Sige, dumsaag taman langan Dalya. Ang mga numadandanagan ng ninanang mo. Saan ka nagbidot iti panang ipapan, Reynold? Nagapungag paiso ni papam dito ay. Talaga gaya mga agam-amo kayo kan papa. Napaot ti pa nagsarsarita mi. May panggap kada kayo kan Dalya. Ha? Ano ti kayo Josawen? Saan ko nga narumbang pa'y ama-amuam da ito'y, Reynold? Mas daaw ka siguro. No kasano nga agam-amo kami kan ni papam. Nagayan ayat kami idi. Ha? Awan ay bagbagan ni papakanyak. Sana nasakit tinakam ko ha nagsina kami. Ngam, agsangitak. Numapayak iti arapaap ko kan ni Dalya. Ket prangkain kan. No saan ka anapudno iti anak ko. Nasaysaya at laengen alipadamon. No kaya't da kami apagsinaan ka ni Dalya. Dinto pulos mapasamak dayta. Agin inayat kami launay. Nang, apay mo takas di timbagayo kay ni Reynold. Nakaululi mo kaping manaw. Amang ano na sa rin mo tirik na yo. Saan ko ngayon bagakan ko anang agsina kayo? Inikakaklaeng iti pagpampanunutan na. No saan matlaeng ang napudno, ti panang ipatignakin ka. Marigna ka na budno ti panagayat ng kanyak nanang. Kanagkariak mo't kada kayo. Saan ko abay-bayan ti panagadal ko? Anak, mabutungak amasaktan tirik na mo. Saan nakto apasakitan ni Reynold? Gaputamok. Ay ayat anak. Talaga nga gayat kaunayan ka ni Reynold. Ulitek tagkari kada kayo nanang. Saan ko adadaalan ti adu a sakripisyo? Kanti pa nagtalit yu kanyak. Gaputa kayat kayo nga ipaayaan itinasaya at apanagbiag. Ay, nakarabrabe eh. Awan pa iti anak mo, Leon. Ay, nanyakit din tinapasamak na. Awawa ka kita eh. Ngam di naksumbatan. Kunak man no iti panagayan ayat dan kinitalya. Agbalbaliwan. Ang mga nun na isungsungkit din ana ibarkada ka dagiti adik. Sana mabalin na sublian ni Reynold dagiti kalukwan. Siyong karod ng inyawid ko, diti lugar tayo. Anya da Hindi. jaya? Oh. Andun sa na disgrasya. Nagpigsa lakit din ti busina. Nilakit din Reynold dayta. Di lang mabain namang singa iti pan naturog dagiti karoba. Ay na, anya ay tinapasama kan ka, Reynold. Apay kadaan na bartek ka. Maturog kay nanang. Siya kun ti makisarita kin ni Reynold. Ay, Sige Lola. Napatag ti pagsaritaan ni kani papa. tanangam ko malaang ti makisarita iti anak mo, Leon. Huwag nanang. Papa. Apay asan nyo nga imbaga adagos kanyak. Ninana mo ni kapay lang tinakaamuak anagayan ayat kayo gayam. Saan ko man narumbang amamam dayta? Anya saan? Gapoy di basol yukan kwa na. Nairamramanak. Kaya't na kami apagsinaan kinitalya. Sa bali lang tinagawa tam. Ala, inton bigatan ti panagsarita ta. Kunaklaki din no adan na disgrasya di rabe eh. Nga may di rumwarak gapoy tinapig sa abusina. Nimot gayam Reynold. Mabay na kadagiti karoba. Nasinga ti panaturog na. Nabartek ngamin ni Reynold di trabi. May sana ba't Leo? Amang ano dagiti kadalan na ti kaduha na anaginom. Ay, di mo kad nagpalbaliwan. Nimot adan kaya nayat na. Nakitak tinapindas abalasa ngayon pasyar na iji balayo. Ni Dalya rayay. Kayan ayat nan ngagpaiso.
Reynold, nanyaman timbagbagakan kanina na. Saan ko mga isot pang panunod? Nagbidtot ka na ipapan mo akayat na taapag sinaan. Bayaan mo tayo, Jai. Mabit lang. Apay akas na tilangan. Maululaw pa lang. Ha? Danda ni Jack Simrek. Nasakit yung ulok. Aguray ka. Nagbartek ka di iti rabi eh. Pangasim ha. Saan ko mga sakit tinakam mo? Naglalipam. I love you. Dalia, Oh, dandanin ti oras ti klase. Inton madamdamang agsarita ta, okay? Sige. no Jack ko maliniklikan ni Papa. Jack ko mapay bimangon. Ang magawid aksan. Talaga ajak kabalan. Dayta ka diting mayam? Tapno sala nga din na. Di ba? Saan? Numabalin ako malahan. Agpakpakaasyak. Dakal tinagbalbaliwan ni Reynold kapukin Italia. Awan ti mabalin ko. No tinagidakas natin bagaka. Yun agpadataan na ganak. Nakurapay kami. Katawan sa bali nga arapaap ko. No saan ati makapagturpos ni Dalia iti panagatal na. Mawatang ka. Nakasagana kamang tulong king kamunika. Agyaman na. Nga moray ka sa no ti kinakurapay ko. Ikarigatak apagadalan ni Dalia. Sige. Sanak nga rudeng nga bayag. Masapo lang makasaritak ti anak ko. Ang mga nun na insulto mo't ni Monica iti day nga imbagam leon. Bueno, adda ka di pala ang nabatbate a panangipatig mo kenkwa na. Awan sa bale napatid kanyak. Nung sana pagimbagan ti anak ko. Awan panggap ko subian ni Monica. Nang runa kat agayan ayat da Reynold Candalia. Aywan gayam, itay pa'y asimmangpot ni Reynold. Nasakit ka no ti ulo na. Ang mga no dayto iti pangrugyan ti di na panakaipas na nga gadal. Ipabusoy mo na siyak ti makisarita iti apo ko, Cleon. Dumngagmat no kasaritam anasayaat. Saan ko at tinutupan ni Reynold di dirabi, tamo ka na Bartak. Siyak pa yun nga amana, tinagpakumbaba. Ay, akyaman nak. Nalpas ko matlangan ti research project ko. Nagrikat ka ng sapol iti day di libro ha. Sa nakapuskol pa iti pinasak. Mapisinak pa iti din. Ay, mun kaya. Kumusta nga ta ni Reynold? Ni Reynold? Ang nakatuwa na babae. Anya di kaya sa kuday doy. Insukat na ka din iti sa palay. Abay, anyat nakabasulag ka ni Reynold. Dalia! Nakita na ko. Nakadayo mo hindi katuwa na babae. Oh, Papa nang. Apay, awan ka din ti klasem? Kagap-gapo ka ti library. Mapana ko magmerienda iti kantina. Napukawan ti bibisinak. Gapo ti nakita. Reynold. Apay, anaramin mo kanyang ti kastoy. Anya ti sasawam. Di ka nagbulbud pa'y. Nakitak ti kinalailo iti day dya babae. Apay, anya ti basol ko kan ka. Saan ka nagsangit? Ang mga naipagarot bagit ti makakita ka data asaksaktan ka. Agsarita ta indro madamdama. Sige, agdiretso ako iti sumaron na klasik. Dalia! Mukha, ano pa yung mabisina? Masaktanak pa iti kastoy. Nanyak namnaman na bagsangitin na gayam ni Reynold. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, nagsubli ka mat adagos, Leon. Ada ka din nalipata? Awan na nang talagang apagbitak lang iti napanak. Baliwak ti rumarin to malam. Ay, nagluto ak iti bibingka.
Mailiwag ngamin amangan itibibing ka. Kaya't mo tag merienda? Madamdaman to, nanang. Sana pa yung mabisin. Ay, nalipatak ngamin ang titimawa si J-Lake. Tapno agkita kayo manan ka ni Monica? Anya di ko na yun, nanang. Sige kitin, mirinda kayo na. Makadigdigos ako manan. Naglaw ko anay kulang ni Leo. Ay, no apay ngamin anay bagak day dyan. Malagip ko man kayam ni Dalia. Kumusta na nga tan ka ni Reynold? Awan ka ti may istorya ti apo ko. Nakapasyar ka ba't dito yung balay, Leon? Pasensya ka, niti kinanong mo, ti pagtangan bay. Anya kalakit din ayagayam. Naggapuak mo titirigat si kakit dimat. Awan gayam napalabas kay tay. Iso sinaruno ka diti balayo. Sinarong karaklaan dagiti talon ko. Mangrugin nga agbagas dagiti nawa. Dandani ka nga rin nagapit no kasta. Madanagan aglaang tapasaray manglangab ti tangatang. Kureg tudo ko ma. Di nalaki di pigpigsaan kat mayat latta. Oh, itay pala nga dati ito nagtirugan kung agsang sangit ka. Sa anak ang narwam nga damang sangsangit ka na kababae. Pasensya ka. Diyak lang magawid ang triknag. Reynold, di na ko may padpada ka dagiti nagbalin na babae iti biyag mo di Amerika. Anya ti kahit masawan. Inaayat nak. Kalpasan na. Saktan naglagayam. Saan ka di aday ito ti kayat ang mapasamak ni nanang mo? Di mo ko may ramraman ni nanang. Kaya't naasaan ka nasingain? Iso ala ding hitak. Aglinipat tan. Kunak no'y ayatin nak. Nagtaras kat gaya man di ba nang isukat mo kanyak? Diyak ipadlaw ka ni nanang nga nagsangsangitak. Lingdak tirupak dito at idugabok ko. Nanang! Sumrek kalatan anak ko. Saan anak katrang katari daw? Ay, Madama ngay sagsaganat dagiti luktok itong bigat. ay, agyaman nak. Ano yung paglahaman tayo dahil dyan kusina? Ay nanak, nasipinatan ka man. Kagwambot ni Reynold. Saan mo't atimano nan? Ay, nagdardaras ngamin nanang. Sige nang, agsukatak labiit. Saktong timaka mo nga gluto. Sige. Diyos ko. Kasano mo may lingid ko ti sa mamarikrik-nak. Sana nagkatuloy ang dananang kintatalyon. Sa ita, da kami mat kini Reynold. Dalia, apay ngayon sa dengmon tagsubo. Basit pa'y tikinan mo. Apay, madmadi ka diti bagim? Kaslawan gaganasa ka mangan. Pampanumutak namin dagiti nagado nga ramidag nga assignments. Dumdumlawak ka dagiti tignay mo, anak ko. Kaslaawan gaganay gayam ngagpayso. Anak, saan mo kuman nga ilimod kanyak no adda marikrit nam anasakit? Masansan kami nga puyatak. Gapoy ti kaado ti masapol nga ramid tit nanang. Mabit man laang. Nabayag sa di nagpasyar ni Reynold Saan nakapayan nga itultulod? Adumat nga winter aramidin na. Makatiyos. No, adamot problema iti relasyon nyo. Awan nanang. Anak, saan ka kuman nga agulpon? Nasaysay at magkit din agsina kayo pa'y laang. Isupay amang dadaol iti panagadal mo. Nanang, talaga ka di akayat yung agsina kami? Natpapaspasamat kan apay ngagsangit ka. Sige nanang. Makamuka ako man nga gipak ni Adupay ti aramid. Parang masapa amalpas ko tagajay kat sa anak man na mapuyatan. Nasa dinagtungpalan ti ayat-ayat mikin ni Reynold. Apagbiit.
Binaybayan ako nga namin pinsan. Nagtutuman na babae di makikita ka kakuyukuyok na. Nga may karigatak nga ilimod di amin kaninanang. May karigatak nga ipamay ti panagadal ko. Diyak kaya't nga dapang babalawan ni nanang kanyak. Kaputa ba siya nakunay kang kuhana. Saan ko apaayan iti arapaap na para kanyak? Narabian ka man na simbang pet. Di mo ibaga naggapo ka pa lang iti pagadalan nyo. Kaduwag na iti barkada, papa. Ano kayo numak basit? Dahito yun tisan ko akayat. May barkada ka manan. Amangan numabaybay amanan ti panagadal mo. Makatulong dagiti barkadak iti panagadal ko, papa. Sigurad bumlaan. Huwag kayang malagip ko man. Kumusta kayon kinidalya? Huh? Manmanong, nagkita kami. Napas na kiti panagadal na. Kanjak kaya tasingaan. Mga nasakpet yung tanti na. Nasaya tamom na ita. Sige. Maturog kan. Nasaya ata saan mo pinagungtan ni Reynolds, Leo. Masapol ti anos kan panakaawat kan kuana. Wala nang. Masapol ti ano si ti parang isurukin ko na. Ngam saan ko amaklon na may sungsung manan iti barkada. Kasaritam lang kumatinasayaan. Ay, no saan lang ataan na sa paarimwar. Kasaritag kumamot. Wan nga rod na nang. Yan tuman nga tan nga oras sa sumangpatin ton rabi. Bareng sa anak ama sa pa ama katurang. Taasyak to ti makisarita ken kuana. No nabartek tumanan, saan nyo nakasarita? Naitatisan ko akayat ken kuana. Ammo nga tani Dalia dagitoy ama paspasamak ken ni Reynolds. Saan na lang ata abagbagaan? Maistorya kanyak ni Bobot, nakita na kano ni Reynold nga anda kadwa na anapindas a babae, Leon. Ano niya? Saan nga taan ni Dalia tinakidan? Ama muna ni Dalia. Naminsan pa'y anay pasyar ni Reynold dito'y lugar tayo. Namin adon nakita ti Baro, nagkuyog da kini Dalia. Aramid na pailaya Amerika na ita. Amo ka ni Dalia na gito'y nga aramidan ti kainayat na. Ay na, nagwapo mo ngamin ni Reynold. Imalan sa king ka, napartak no babae ti pagsasaritaan, Leo. Amen. Saan mo kumanalagi pa ang tinapalabas? O sige, agyaman na kitinaibagam. Kasaritak to ni Reynold. Anyaman nga tanda ito'y anasumok na. Naglukon. Sa bali at talaga dagdag tutubo. Tandaninak pa'y napadung parang dayakot si. Uri ka. Malasin ko na diya. Sa naglakit diya nagbidot iti nakita. Monica? Kung nagtupayan ni Reynold. Sino man nga tanti kadwa na babae? Sige, Leon. Sige. May baglakit din na sa naanadlaw ni Monica ni Leon. Hanggang... Apay nga darito ni Monica. Ay... Nyaman nga tanda ito'y nga aramidan ti anak ko. Agmay saklang dito'y balay may ita, tata. Kasangsangpot ko lang. Siguro, madamdama lang ang adan ni nanang. Nakita kita nga masang kami nagsarita. Takas lagdardaras. Oh. Saan nakakading ngayon tulnog ni Reynold? Ha? Apay. Apay asan mo may perreng dagiti matam kanya. Awan ka di pa'y tinaibaga kada kayo ni Reynold, tata. Nagduduman na babae tinangisukatan na kanyak. Ingkad din ko hasikati muna ka sa ritak.
Nasaysaya at no nilatan Reynold ti kasarita yo, tata. Diyak kumakayot yung sangit. Nga mayayatit ni Reynold. Iso na lang talino ko nakmat. Ngam sana balik. Napatpatag ti arapaap mi kaninana nga makalungaw. Ngam ti ayan-ayat mi ni Reynold. Iso ngayon karikiti bagik nga agturpo sa kiti kosok. Ala, isang Wala din mo na. tagsangit. Ang mga nukilata dumtang ni Monica, kat masangpitan na kahit ikas talangan. Pasensya kayo na kumantata. Diyak lang malapdan ti Riknak. Lading itak ti panang baybay ani Reynold king ka. Masyanak iti na may anaking ka. Ngam di kagda nagtagasarita. Sana nakasapulan. Riyon. Ah, Nanang, Sana ko na mas tao, itinapagtang iti anak ko. Sana ka nagbidot, itinagparik na kanya. Awan nagtumaan yung agama. Monica, saan kumakas na ti panagsauyo kini Tata Leon, nanang? Awan basog na iti panagsinami kini Reynold. Bakit mo pa ilaang da ito'y alalaki? Anya pa ilaang ter aramidam, Leon? Pumanaw ka! Hindi pa ilaang nga agat atapak ka nagititignay mo. Nagdamagakan kan! Nagulbod ka! Ni pa ilaang, Leon, ti umuna, ama kaamwak. Pakawanan da kumay ti panagulbod ko kada kayo. Kaso, napatpatagbayan ni Leon ngam siyak nga inam. Nanang, saan niyo kumakagura ni Tata Leon? Saan mo nga ikalintagan pa'y? Anak ko, ipatpatag ka. Saan ka kumaakayat nga ungtan? Nasakit tinakam ko. Nasasaya at dayjaya nagtungpalan niyo kan ni Reynold. Saan kayo nagungat pa'y, nanang? Ikarig, tungpalag ti arapaapyo para kanyak. Agturpo sakit ti kursok. Kumusta tinapanam, Leon? Anya tinapasamak? Apay ang makapungtot ka simbangpat. gapo, iti apo ko yun. Mangibabain. Nalpas lang aro din na nagbalbaliw. Sublian na pailang nagitidyak kayat nga ramid na ini. Saan ka maawatan? Nakitak, ada kadwa na ababay. Pinanagnikan ni Dalia ang nagsinadan. Anya? Angam apay. Ni Dalia tiga puna ang nagbalbaliw ti anak mo. Nasangpitan na kami ni Monica ngagsarsarita ken Dalia. Nadagsam dagiti balikas na. Hinabugnak akas laayop. Inramraman na ka kinagura. Angam... Yaka mo, nusto ti pampanunod nyo. Sumangpit lang ni Reynold makita na. Diyak mapalabas na ito'y hinalamin na. Kasaritam kumalaang anasaya at ti anak mo, Leon. Saan amarisot da ito'y iti kinasabrak? Oh. Kunayo nga ta, no Jack Nadlaw. Ang nakita na kami ken Chanel. Katanya ita. Salangadan nak. Reynold saan nakapilitan. Masayangan kayo iti panagsinami kan Dalia. Ito kayong timangarang kan ko na. Bastos! Tinanugtak. Ha! Kahit mo pa'y tanayon na. Apay aya din ang ram ni Reynold. Bayam, siya klaangin ti makisarita ken kuana. Bayan na kami ngagsarita nga agamahan nanang. Bastos na iti kami. Papa, tanggandak no api ang naaramid ko dahito eh. Pinabayan anak ni Nana Monica. Basol da dya, bakit no api ang nagsina kami kinitalya? Agulimag kan! Saan mo kumaabugkawan ti anak mo, Leon? Taka man langan. Reynold! Agsubli ka! Papalam! Tiyawanan bain? Bayamon, pagkalmaang kumatirik na. Saan amarisot da ito'y aparikot babaen iti kinapudot ti ulom? Sakto ti magsarita ken ni Reynold. Reynold, apay inisit ka nak. Ada ka di pailaang pagsaritahan ta? Adda. Basol mo. Gapuken ka. Di nang ranak ni Papa. Nagsarita kayo gaya man. Reynold, nagsinatan. Pagulim ay kanak ko man. Amom no apay nga insina ka, Dalia, ha?
Basol ni nanang mo. Saan nakakayat aparahin ka? Anya? Saan mo nga mo ti ibagbagam, Reynold? Saan mo anaawatan ni nanang iti kinasaritan na ka? Pagbalbalin na nakasaan ang makauawat, ha? Mariknak, awanan apulos ti panagayat mo kanya, Reynold. Nalpasan a pinasakit anak. Iso a panawan na kuman. Awanan tinaskan na pagsaritaan tapay. Sana siksikat ti babae. Si kalakit din ti pagsaysayangak iti oras ko. Ha? Nagsakitan na ito ngay palpalakam mo kanya, Reynold. Awanan mo ka basol ko. Yung nung apay ang pasakitan ang iti kastaon ay tumambog lang kumagas iti kasaan ti masaktan. Sa anak ko man na nagayat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka ang makapagulbud kanyak, anak? Nagsangsangit ka lakit di. Inan ano na kadaychay a Reynold? Awan nanang, baybayan yun. Agulbud ka kadamanin kanyak, talayang. Nanang, nasakit na kiti balikas ng bakal na kanyak. Nyak kabalan. Ti at ang masakitan, iti makikita ka pa nagsagabam, anak ko. Noon niya lakit din tinagpadaan tigasat ta. Saan nyo ka man ngay ramraman ni Tata Leon? Nung pa'y saan kayo ang nagkagasat nanang? Amok. Awan timbati o sakit tinakam kan ko na. Apay, anya nga mintimbag-bagakin ka ni Reynold. Saan pa'y lang ay tati pa nagsarita tayo may papaniti daytoy. Basta daytoy titandaanan nyo nanang. Saan ko apay-payan ti panagadal ko? Nay, anya ti kaya tasawan day ti Reynold. Apay nga agim impaki ka kadagiti arwatam. Kagurgurak ni Papa, Lola. Iso apo manawak langan. Anya? Sa din nyo ti papanam? Makamulitan, Lola. Pangaasi mapog. Agpanunot ka kumay dinasayaat. Pakawanam ni papang mo. Ngam no saan mo kumaasi nung basong batan ti amam? Saan nakakumaadi ng ran? Lola, Anya nga min ayati na pasamak yung kinidalia. Ay, masayangan at itikayan ayat mo. Nagsingpad. saan tayo kumana pagsaritaan ti maipapan kinidalya, Lola? Ano ti kayan ayat ko? Anya kalakit din ay apok. Reynold, danggan na kapok. Saan ka kumaapumanaw? Kasaritam ni papang mo. Agpakawan ka, kankwana. Awan ti sabali ang aramidak. No di ti panang ipamay sakit ti panagadal ko. Nagsalam. Sana ti pan nakapukaw ko kini Reynold ti kapuna madadahal ti rapahap ko. Gapu kini nanang. Kani ti masakbayan mi. Ikarigatak. Dagbalin na natipkara. Naimbag ta si ka na mismo ti masidag kaniya. Pasensya ka na. Pagbabawiyak no apay nadangran ka. Pakawanan ta ko nga, Papa. Saan ko maarumbang sinong basong batan kayo? Patpatgang ka, anak ko. Ikarik, Papa. Saan to na maulit ti amin? Nasayat. Libatan ta tinabalsamak. Igayat ko pagsaritaan da. Apay abinay bayam di dalya. Kitno asino latan na babae tinang isukatam kang kuhanan. Numabalin.